Dann haben wir mal gegen Minecraft hier. Existieren. So, dann mä näet tukkeen. Valitettavasti ei lääki. Moi. Niin. No. Mitä? Ota. Mis nende sit oks olema ener? Ma pole seda siis kunagi mänginud, et... Ärge imestage, kui ma ei jää. No, lähme prison serveris. No mitä? Mitä ma pean siis siin vajutama? Jee. Nii. Mida kõike nii on? Aga lähme siis siit prison serverisse. Okei. Lähme sinna. Nii. Mis mainima siit alt poolt? Äkki võiks leida midagi hea nii. Siin ei näe midagi. Oh, what? Siin ei ole midagi. Ma ise ka ei näe midagi. Sorry, kui te saab midagi ei näe, aga... Okei. Ma siis üles äkki sulle näekitagi. Nii. Inimis on midagi. Ja ma tean, et mul on armored siin, aga ma ei taha kasutada neid. Ei tule ju midagi head. Isegi rauda ei tule. Ja näeme müüris seda kive. Kuulua piti sinne istuta. Ai ai. Miten me siellä saisi siis vaatamaan jo, kun me näkki teemme uua. Okei. Nyt lähdet sä rääkisit plannan tuon operaattorikaan. Operaattorikaan. Ei. Mä ajattelen, et kuhun pääksin tämän myymästä. Sinna. Aga aulus, ma ei tea, kuhu ma pean müüma seda. Sulle vä? Ja sulle häinen tutoriaal. Siia vä? Sinä juurte vä? Ai. Kuhu ma aulus pään selle? Mine vä? Müüma. Okei. Näitä viisteist muuta. Kus ma pääsin sit ära? No, ma ei lähtu väliin. Ma pääsin sit ära. Ma ei hunnet tõhtäh. Ma olen kalt kriipsi.
lobby. Meilläkin siinä on siis se Skyblock ja Survival. Kumpa mä oliks minna? Skyblock. Tai... Niin. Mulla on myös kyllä vahvella sekaisin, joka operaattor voi kaa vahvella rääkkillä. Joo. Kumpa siis minä olin? Se on Skyblock. Aika minä en tiedä, missä Skyblockista. Tekemään. Sä voit leidma portaali, minä me sinne siellä lellu jäämään. Okay. Yhdessä saare peal. Skyblock. Ingliskielessä tölkkides. Õhukuup. Õhukuubik. Võib isegi öelda. Kus see on? Otsi. Okei. Okay. Seal on vist ka... Operaator on natuke haige. Ta on köha. Ja väga väike. Kaavad, kus see on? Otsi. Siin ei saa enam mõõgaga ka kaitsta. Kui tahad minna survivalisse. Jaa. Siin on mingit survivalga. Ja siin on lihtsalt mingit kirstud. Ja kus see survival on? Mis? Alumine. Alumine. Aa, survival, see või? Mine välja. Seegi ebamugav operaator aitab YouTuberit. Ei, ma olen ikka siia kuskile. No mine teisse serverisse. Mõlli server. Teine. See. Jah. Yeah. Okei. Okay. Kui kaua video on kestnud? Seis minna. Me saame rääkida, Anja. Jah. Me võime pärast. Sa oskab, ma oskan monteerida välja. Ma oskan välja monteerida. Me saame mõned kohad välja monteerida. Anja. Siis monteerime mõned halvad kohad välja. Jah, näiteks selle. Siis tuleb noorem video. Ehk ma võin rääkida ja aidata sind. Ei, ma... kuhu ma pean siin minema? Pärast monteerime selle koha ka välja. Jah, aga kuhu ma pean minema? Mine sinna. Mina otse sinna, ma mõtlen. Ja nüppa siia alla. Jah. Kaks. See on PVP jaam. No siis ma panen armorit peale. Ei, hoia shifti peal ja vajuta sinna peale. Oota. Okei, ma panen need enne. Ma mõtlesingi, et mis nups oli. Sa kaotsid kõik need. Kus ma need asjad saan tagasi? Sa ei saa neid saan tagasi. Ma olen siis tapanud jällegi rusikaga ära. Vaimond rüüs või? Kellel on kõik enchantitud. Jah. Poi. Lähen tapa jällegi rusikaga ära. Hüppan jällegi selga. Või siis keegi hüppab mulle. Minecraft on ebaloogiline mäng. Ja kuidas? Need tüüdid on. Lõpetame survivaliga. Mine tavamappi. Ja uus map. Okay. Siis lõpetame ellujäämisega. Okei. Okay. Ei. Nii. Nüüd on hea. Ja me mõtlesime siin, et me lõpetame tänase päeva survivaliga. Jah.
äkki mingi öö mängime veel läbi ja siis lõpetame vist video. Vana kallis Minecraft. Anja. Niin saa kirmi. Ma panen tos, kui see klõksimine kuule natuke nõmedalt oli. Ehk siis vabandus selle klõpsimise pärast. Ja mina ei olnud see. Keskel siis. See oli operaator. Operaator segas selle kõtta klõpsis. Jah. Miks? No okei, ma olen tappa seal. Oota, kus nüüd kaks lammast tuli saama? Kolm lammast, jõus ma saan voodi tehtud endale. Ei tee lambad. Soovitaksin sul teha, kas mõõga, kirve või kirka. Äk. Me pärast monteerime mõned kohad välja, aga praegu ütled, oh, ma teisin endale kirve, kirka ja mõõga. Nüüd. Jah. Ma oleksin nüüd ennem tappa need lambad ära ja siis vähem tee mõõga ja kirve ja sellise. Mõõga, kirve ja kirka. Ja siis monteerime kõik need operaatori kohad välja, kus ma räägin Anja. Praegu me võime rääkida. Ma oskan välja monteerida, ehk kõik on kõrv. Sto? Ei, me palun mida vaata, me teeme videot. Ja me saame selle kohe välja monteerida. Tavai. Sa võid teha selle kas või 6 minutis mingi tunni selle. Või me monteerime selle välja. Nii, läheb edasi. Mängi. Pärast monteerime välja selle kahanja. Nii. Oleme veel 2 kuud maha ja siis hakkame neid asju ehitama. Kirka. Ütle, et sa ehitab maja. Käbe, mingi väikse. Ma oleksin pärast ehitada praegu. Kui ma olen nüüd 2 kuud ära lõhkun, nii kiiresti ehitada ühe maja. Ja, seda ma teen. Võib-olla ei saa kohe alguses esimese puu, aga ei käinud seda kirvest. Et puud oleks muidugi maas. Sul on vaja 3 seda hallugu, et teha kirves. Ja ma tean. Nii, heid. Ei. Nii. Ja kohe jaa. No, mis on siin? Varsid läheb järgmine osa. Ütle, et varsid läheb järgmine osa. Seda, et ma oleks varsti vist teha. Ei, sul kirjutas, et sul on mälu vähe.
No, come visto i smilta film, ma. Ma sono i su vari, sì. Il terra era costato da. Ok. Utlet. Arge guard che se che sta se osa che sta bene. E arge guard che se da se osa che sta bahala. Se la presti c'è mai che mi aveva venia ci sulla la petta. Sì. Nimo. Ehi. Te mingi vaikka moja. Se mingi jumala väike maja. Tee mingi väga väike maja. Ja siis ütled, oodake järgmist osa, et see taega. Jah. On lõpused ka siin lähele. Soovid teeme ühe osa koos mängides. Mul vars, mul ema, ma osan enda raha eest kaamera. Ja sina teed enda kanali sobib.